Nou vwar nouvel an detay aprezan. Premye Minis Lenn Narendra Modi e Prezidan Sesel Wavel Ramkalawan in ozordi inogir plizyer proze finanse par gouvernman Endyen. Sa in atraver levennman virtyel ki'n fer State House apremidi. Prezan kot sa levennman State House ti osi Vis Prezidan Ahmed Afif, plizyer minis, Sef Lafors Defans Sesel Kolonel Michael Rosette e O Komiser Lenn pour Sesel, Zeneral Dalbir Singh Suhag, parmi plizyer lezot envite distenge. Sa i premye tel levennman virtyel ki fer State House. Premye proze ki ti ganny inogire apremidi ti lakour mazistra, ki premye proze konstriksyon anba don larzan par gouvernman Lenn. Konstriksyon sa batiman in kout 3.5 milyon dolar. Plak inogiral pour sa proze ti ganny devwale similtaneman par Prezidan Ramkalawan e Premye Minis Modi. Msye Ramkalawan e Msye Modi ti osi devwal plak inogiral pour 10 proze dan kad proze devlopman kominoter ki'n fini konplete a en valer 3.8 milyon dolar. Zot in osi devwal plak inogiral pour proze 1 megawat pano soler lo zil Romainville ki li in kout 3.44 milyon dolar. Pandan sa seremoni, O Komiser Lenn pour Sesel, Zeneral Dalbir Singh Suhag, ti remet model en bato patrol, en kado par gouvernman Endyen avek Minis responsab pour Zafer Etranzer, Sylvestre Radegonde. Sa bato in kout 16 milyon dolar. Dan son diskour apre linogirasyon bann proze, Prezidan Ramkalawan ti dir ki sa levennman virtyel i en moman kle dan relasyon bilateral ant Sesel e Lenn. It will go down as the first virtual meeting between an Indian head of government and a Seychellois head of state and government. A meeting of hearts and minds between one of the largest and greatest nations in the world and one of the smallest countries, bound by our common values and strive for peace, progress, justice, and equality. Thank you, Honorable Prime Minister, for being with us on this very special occasion. It denotes once again your personal commitment and that of the Government of India to the intensification of the bonds of friendship and cooperation between the two countries. Lo son kote, Premye Minis Narendra Modi in osi dir ki sa levennman i en letap tre enportan dan relasyon ant le de pei. All these projects reflect the development priorities of Seychelles, which is of growth with care for nature. Friends, India is honored to have played the role of a strong partner of Seychelles in its fight against COVID pandemic. During times of need, we were able to supply essential medicines and 50,000 doses of made in India vaccine to Seychelles. Seychelles was the first African country to receive the made in India COVID-19 vaccines. I wish to assure President Ramkalawan ji that India will continue to stand firmly with Seychelles in its efforts for post-COVID economic recovery. Friends, India-Seychelles friendship is truly special, and India takes immense pride in this relationship. Sesel e Lenn in etabli relasyon diplomatik apre ki Sesel ti ganny son lendepandans an 1976. E Minis responsab pour Zafer Etranzer Sylvestre Radegonde in dekrir sa rankont virtyel ki'n fer State House apremidi konman en bon leksperyans. I dir ki in annan en kantite preparasyon ki'n fer pour sa seremoni vin en realite. In annan bann defi teknik ki zot in rankontre, me i en premye tel seremoni koumsa ki deroule dan sa lasal ki pou aprezan vin en lasal pour lapres. An gro, i en seremoni ki'n finalman al dapre nou latant. Mon krwar COVID in montre nou en kantite keksoz. In montre nou, par egzanp, dan sa ka, kot i annan en kantite keksoz ki ou kapab fer san ki ou bezwen al rankontre dimoun fas a fas, bann depans ki annan, bann risk dan sa lepok ki nou ladan pour ou travers bann laeropor, dan bann lafoul, ensidswit. Me i, se vre, Mon krwar i pou annan en balans, pou bezwen annan en balans. Sertennman dan travay ki nou fer dan ladiplomasi enternasyonal, e State House osi involve dan sa diplomasi. I annan serten bann fonksyon, serten bann meeting, serten bann konferans ki nou pou bezwen fer li fas a fas. Me i annan lezot ki nou kapab, sa i en ka, kot nou kapab fer li par remote. Petet a sa moman la, ki mannyer ou pou dekrir relasyon Sesel-Lenn? Be, relasyon Sesel-Lenn in toultan en relasyon ekselan. Lenn avek Sesel, nou konpran byen pozisyon kanmarad, nou konnen kote nou arete, kot nou devret arete. E konman bon zanmi, nou annan de ler nou tonm dakor pour nou pa dakor. Parey nou dir, e sa i en konprenezon ki mars tre byen ant bann pei bon zanmi. Nou partaz en losean apre tou. Ou konnen, e nou tou dan nou lentere ki sa Losean Endyen i annan sekirite pour nou tou. E touzour State House bomaten, permi pour bann travayer etranze ler ki bann laboutik i ouver e problenm ki bann biznes pe rankontre, i parmi bann size ki manm Komite Egzekitif Lasosyasyon bann Boutikye in diskite dan zot rankont avek Prezidan Wavel Ramkalawan State House bomaten. Sekreter egzekitif sa lasosyasyon i dir ki zot rankont avek Prezidan in enn ki ankourazan e zot pare pour travay avek gouvernman pour ede redwir kou lavi. Nou ti demann Prezidan pour nou zwenn, akoz nou ti annan bokou bann pwen pertinan ki nou ti anvi at least diskit ek li. E nou vreman, vreman satisfe avek ki mannyer sa meeting in deroule ozordi. I annan bokou pwen ki relevan avek lepase, wi. I annan bokou pwen ki fek konmanse akoz problenm COVID. E i annan bokou pwen ki annan pour fer avek ler pour vann, ki ler nou pou ouver, ki ler nou pou fermen. Me selman problenm prensipal se ki kantite biznes ki'n ganny afekte avek sa problenm COVID e bann issues GOP, labor forces, sa i en gro, gro problenm. Eski zot in tous en pe lo pri lavi e bann pri komodite ki pe kontinyen ogmante dan bann magazen? Retailers i pa determin pri lavi. Nou, nou aste keksoz ek wholesalers, nou met en profi 15%, 20%, apre nou vann avek consumers. Elektrisite in monte. Ki mannyer ou kapab krwar ki pri lavi pou desann? Non. I annan en lot keksoz ki mannyer nou kapab counter, se sak dimoun i fer en fason pour li travay en pe plis, ganny en pe plis larzan. Depans mwens, akoz isi dan pei nou depans en kantite larzan lo bann keksoz ki pa neseser. Pour counter sa, fodre ki nou depans mwens. Tou fanmir fodre fer en bidze. Ou pa kapab annan en bidze, ou ganny 10 000 roupi, ou le depans 15 000. Nou konnen petet i annan ki pe egzazere. Ki mesaz ou annan? Toultan nou dir zot met en profi ki rezonnab. Par kont, i pou annan toultan bann dimoun ki mete. Me selman ki arive? Alafen di zour, se konsomater ki bezwen deside kote i al aste. Ki nou ekspekte de zot dan lefitir? I annan bokou ki retailers i pe look forward to in regards to son kontribisyon. Dan retail, dan grocery, nou annan en gran loportinite pour dimoun kapab eksplore pour bann ki napa travay. Me selman nou bezwen realize pour dir nou ouver 6 er bomaten ziska parfwa 11 er diswar. Nou vwar prezan sitiasyon COVID dan pei. Apartir Lendi prosen, sa i le 12 Avril, dimoun pou kapab konmans fer serten rasanbleman an swivan bann prosedir ki an plas. Sa i desizyon ki Komite Platinum in pran swivan son dernyen rankont bomaten. Komisyoner Lasante Piblik, Dokter Jude Gedeon, i dir ki zot in pran sa desizyon la ki lakantite dimoun ki pe admet lopital akoz COVID-19 in redwir e laplipar bann ka swa napa ditou sentonm oubyen bann sentonm pa serye. Sa bann revizyon pou vin an fors apre ki lord lasante piblik ava ganny amande par Biro Attorney Zeneral. Aktyelman, i annan 281 ka aktiv COVID-19 dan pei, 134 etranze e travayer ki annan GOP e 147 Seselwa. Ziska prezan, en total 4395 ka sa viris in ganny rekorde dan pei, parmi 24 ka lanmor. Dan bann sant izolasyon atraver pei an se moman, i annan 112 pasyan avek en sel ka ki kritik. Sesel i ankor premye dan lemonn par devan Izrael an sa ki konsern poursantaz popilasyon ki'n pran en premye doz vaksen e dezyenm an term poursantaz ki'n pran de doz vaksen. Premyerman, pour louvertir bann grocery stores, bann retailer store, sa i pou sorti 6 er diswar, i pou vin 8 er diswar aprezan. Par kont, tou bann magazen, tou bann grocery stores, zot bezwen apply pour zot sertifikasyon, pa tou ki'n apply. E zot annan ziska le 15 Avril, savedir Zedi prosen pour zot apply. E si zot pa apply by Zedi prosen, zot pa pou kapab kontinyen reste ouver. I annan, mon konnen ki zot annan zot SOPs pa pe aplik li byen, zot pa pou kapab reste ouver si zot pa'n ganny aprouve. Cinemas, casinos, bann standalone bars ti fermen, prezan pe ganny permisyon pour ouver. Bann rankont ant fanmir, avan ti annan en prohibition order pour anpes bann household mix. Nou pe demande ki pour bann household kapab mix ant fanmir, i neseser ki zot pratik restren, kontrol e pran kont bann dimoun vilnerab dan zot lakour. Sirtou si sa bann dimoun pa'n ganny vaccinated, bann dimoun ki pli aze, ki annan en maladi kronik ki pa'n ganny vaccinated. Sa ki nou ti a swete vwar se ki tou dimoun dan household in ganny vaccinated, letan de household pe mix. Restriksyon lo mouvman pou reste, 11 er diswar ziska 4 er bomaten. Bann gathering lo bann laplaz, lo bann lans, bann family picnic, i pou permet ziska 10 adilt, me selman beach party kot anmenn zenerater, lanmizik, ensidswit, pa pe permet, sa lapolis pou enforce. Bann leisure craft, i napa public health restriction lo zot, me selman zot health and safety measures, maritime health and safety measures, i kontinyen aplike, sa i standar parey labitid. Pour fineray, an se moman, i annan en limitasyon lo kantite dimoun, e komite ki travay avek faith-based organization, i ganny demande pour revwar zot SOPs ki aplike avek bann fineray. Sa komite pe ganny demande pour revwar zot SOPs, ki mannyer fineray pou kapab ganny fer de fason safe. E i annan en rekomandasyon ki bann memorial ceremonies pour le moman i postpone, akoz nou konnen dimoun ki'n fer lanterman avan, zot le fer sa memorial ceremony, sa nou demande ki ganny postpone. Wedding services avek bann regular religious services, parey bann lanmes, bann rankont, sa pe ganny permet dapre zot SOPs, plipar bann lafwa i deza annan zot SOPs an plas, sa pe ganny permet prezan. Bann gathering, public gathering, including bann meeting AGM, graduation ceremonies, meetings, ensidswit, resepsyon pour wedding, ensidswit. Sa bann aktivite koumsa i depan lo landrwa ki ou pe fer li. E sak sa bann landrwa i deza annan zot SOPs an plas, zot standard operating procedure. Setadir si en landrwa i kapab pran 50 dimoun, ou pa kapab met 60 oubyen 75. E bann seated indoors public shows i permet. Par kont, bann gathering, bann standing public gathering, indoor oubyen outdoors, i pa permet akoz dimoun i tant pour mingle en kantite, tant pour interakte. Procession, marches, outdoor rallies, festival and fairs, sa osi i ankor ganny permet. Pour bann sporting activities, avan ti annan zis bann individual sports parey golf, tennis ki ti ganny permet. Prezan lezot sport, team sport, including training, sport competition, sport events with spectators, sport events without spectators osi, e outdoor gyms, e tou sa i bezwen ganny fer dapre zot SOPs ki an plas. Alor sa bann revizyon lo bann mezir pou pran lefe apartir Lendi. Antretan, Attorney General pou drafte sa Public Health Order avek sa bann lamannman ki pe ganny propoze. E i tre enportan ki piblik i asim sa responsabilite personnel. Parey nou'n fer la, nou'n konmans ouver pour en kantite bann aktivite dan pei, i reste tre pe ki reste, bann restriksyon. So sa responsabilite personnel i enportan. Responsabilite par bann biznes e bann lorganizasyon, ki swa lafwa, ki swa komersyal, i bezwen reste. E touzour konsernan COVID-19, lakonpannyen Seaworld, ki en lazans bato, in ozordi donn premye doz vaksen Covishield 135 son bann manm lekipaz ki sorti lo senk bato. Touzour dan sa konferans lapres apremidi, Komisyoner Lasante Piblik, Dokter Jude Gedeon, ti dir ki sa i konmansman en kanpanny vaksinasyon pour bann maren e nouvo dimoun ki pe antre dan pei lo GOP. Ozordi, en progranm vaksinasyon in konmanse parmi bann seafarers, e nou ekspekte sa pou ale pandan bann prosen zour ki vini, pour nou kouver maksimonm posib. Akoz sa bann seafarers, zot travay isi pour long peryod letan, e zot ale vini. So, i donn nou lavantaz ki zot ganny vaksinen, letan zot pe travay isi Sesel. Dan lepase, mon konnen ou'n deza dir ki zot pe ankouraz bann dimoun, bann etranze la, i sorti deor pour zot pran vaksen dan zot pei. Ou pe gade ki mannyer pou marse, tou sa ki ariv isi pou ganny sa vaksen, oubyen ou parey ou ti dir avan, ou pe ankouraz zot pou vini, ki ler zot vini, zot in fini pran vaksen? I rekomandab ki bann dimoun avan zot antre Sesel, zot fini pran zot vaksen. Me nou konnen pour dir an se moman akse avek vaksen otour lemonn i tre difisil. E lefet ki nou ganny sa loportinite ki nou ganny vaksen a nou dispozisyon, odela sa ki nou ti bezwen pour popilasyon, nou pe ofer sa vaksen avek lezot group ki viv dan pei. Sa i enkli bann GOP holders ki viv, travay isi. Akoz letan ou pe koz immunity dan en kominote, nenport ki dimoun ki viv en serten nonm letan dan kominote, si i proteze, ou pe ede protez kominote osi tou. E sa i enkli bann seafarers ki i annan ki'n isi pour plizyer lannen, zot ale vini. Zot vin de trwa mwan alafwa, zot pran zot repo, apre zot retourn ankor. Be i donn nou lavantaz ki nou protez zot. Parey nou vwar, i annan plizyer fwa nou ganny bann clusters parmi bann seafarers. Letan bann clusters, koumsa i afekte pa zis zot lasante, me afekte osi prodiktivite dan domenn lapes. So, nou dan lentere pei pour vaccinate pli bokou dimoun ki viv dan pei. Osi dan sa konferans lapres apremidi, lakonpannyen Space 95 ti prezant en nouvo app ouswa laplikasyon ki pou fasilit contact tracing dan pei. Bann biro gouvernman e biznes atraver pei pou kapab met poster sa app apele Contact dan zot landrwa respektif e piblik pou kapab scan li lo zot bann telefonn portab ki smart. Dan en dezyenm staz, plis dimoun pou kapab ganny akse avek sa servis ki osi gratwit pour tou sa ki servi li. Apepre en an la de sela, depi ler nou'n konmans travay avek Minister Lasante pour devlop en contact tracing app pour zot, avek partener avek DICT, Departman Surveillance dan Minister Lasante, avek SCCI tou pe ed nou dan sa prosedir pour kapab ouver bann biznes safely. Sa whole inisyativ Contact, i pa pe kout gouvernman en sou, i free pour endividi pour servi, i free pour biznes servi, i free pour Minister Lasante servi. Konmsi napa en kou, tou kou Space 95 ki'n absorb, napa okenn kou ki zot pe peye ozordi. Imazinen pour dir biznes, sel kou ki annan pour li print en poster. Letan i annan sa poster dan email pour li print, se tou kou ki annan ki nou kapab mazinen ki i pou fer, kantite poster ki pou print baze lo son grander, son lokasyon. OK, selman napa okenn cost ki nou pe sarz personn. I en sistenm kot en biznes i download en form, i ranpli en form, i ganny li en poster, e la i pran sa poster, i pran, i kol devan son larantre. Data ki letan li sa viziter i vini dan sa premise, tou data ki kolekte, i reste lo son telefonn. I pa al okenn par. I prive, i secure lo son telefonn. E sel moman ki sa data pou ganny download, pou ganny uploaded lo server, i dan bann lenstans kot li sa dimoun in trouve pozitiv. Apar sa, i reste lo son telefonn, i secure, i prive parey mon fek dir. E zis pour fer atir ou latansyon ki nou'n ganny nouvo sif konsernan COVID-19 dan pei. I annan en ka lanmor relye avek COVID, sa in ganny anrezistre, e sa i en zonm 43 an ki ti mor le 30 Mars. E touzour dapre dernyen mizazour le 7 Avril, Minister Lasante in detekte 35 nouvo ka COVID-19, senk nouvo ka in zwenn bann kriter lasante e zot in ganny large sorti lo izolasyon. Bann etidyan Lenstiti Nasyonal Lasante, Servis Sosyal, NIHSS, e lezot sant profesyonnel in ozordi al donn disan. Sa i parti bann aktivite pour komemor Lazournen Lasante yer. Chiara Brioche, Hakim Auguste, etidyan sorti kot lekol NIHSS ki pour premye fwa ti pe donn disan. Zot dir ki zot santi zot fyer pour fer sa zes saritab, sirtou pour mark sa Lazournen Mondyal Lasante. Mon fransman mon per piki. Ozordi mon premye zour ki mon vin donn disan. Mon oke, mon ankouraz dimoun pour vini pour ede sov lavi. Si mon oke, okenn problenm nanryen. Akoz i annan gran demann e bezwen ede donn disan pour sov lavi prosen ki dan bezwen disan. Ozordi mon'n deside vin donn disan konman en zes volonter, vi ki nou deza dan COVID, pa bokou dimoun konmsi ki pe vin devan pour vin donn disan. Ozordi mon'n pran sa pa pour mwan vin donn disan ozordi. Kathleen Harrison, ki en travayer ki sorti Lakademi Tourizm, in osi vin donn son sipor. Donn disan i en zes, nou kapab dir saritab, akoz alafen, lebi se ou ede pour sov lavi en dimoun. I kapab demen mwan, i kapab mon fanmir, enn mon zanmi, en koleg travay ki pou bezwen disan. At least mon konnen mon'n fer mon par pour ede sov zot lavi. Sa kanpanny donn disan ti ganny organize par lekol NIHSS pour ede avek sa sitiasyon mank disan kot lopital. Zot ti osi ganny partisipasyon etidyan e travayer sorti kot lekol Lakademi Tourizm ek sant ki donn formasyon bann ansenyan. Manmzel Vanessa Seth, ki rezistrar kot NIHSS, i dir ki bi sa kanpanny se pour ankouraz plis zenn pour vin donn disan volonterman, sirtou la dan sa letan difisil. Sa kanpanny nou ti konmans lannen pase e nou pe fer sir ki i vin lo nou kalandriye NIHSS tou le lannen, at least de par lannen, akoz nou bezwen esper 3 a 4 mwan pour nou bann partisipan rekipere e pour kapab donn disan. So our next will be in September. Nou pe vwar pour dir nou annan bann etidyan kekfwa ki ti a kontan donnen, me selman pa pe kapab ganny konsantman paran, bann ki annan 17 an. Nou annan bann ki kekfwa i annan problenm ek hemoglobin, swa i low. Nou annan etidyan osi ki annan problenm tansyon, tansyon tro o, e zot pa pe kapab donnen. E osi nou pe vwar, nou annan etidyan ki pa pe vwar lavenn ler pe pike. So sa i enn de ki pe fer ki nou kantite manrmay kekfwa ki nou annan lo papye ki volonter pour zot vini, pa pe kapab donnen. Madanm Joanne Michel, ki sef ansarz kot sant transfizyon disan, i dir ki stok disan i kritik e zot pe kontinyen ankouraz dimoun pour vin donn disan. Nou bezwen disan dan tou kalite blood group, sirtou O, demann i bokou, nou annan bonpe pasyan. Avan nou ti dir 4 semenn apre ki en dimoun in ganny vaksen, me selman nou vwar pour dir avek sa mass progranm ki pe ganny fer, i pe afekte nou dimoun ki vini, akoz en kantite nou bann donor, zot pa pe kapab vini. E ler nou get otour lemonn, en kantite bann lorganizasyon ki relye avek blood transfusion, zot in review sa letan. So en kantite in fer desann pour 2 weeks. Nou pa pe fer COVID test pour bann dimoun ki vin donn disan, akoz lasyans i montre pour dir napa transmisyon COVID-19 par blood transfusion. Ler ou en blood donor, i decrease ou bann risk ganny bann maladi parey kardyovaskiler, parey serten kanser, i annan son lavantaz osi pour ou personnelman. Pandan nou vizit kot sant transfizyon disan, nou ti osi dekouver ki i annan disan ki ganny klasifye konman nepli bon oubyen expired, e sa ners ti fer nou konpran ki annefe disan i gate apre 35 zour, e se sa ki fer ki toultan i annan demann pour disan. Pour note ki menm si i annan serten kalite group disan dan stok, sa i pa neseserman sa group disan ki pasyan i bezwen. Mersi pour reste avek nou. Minister Ledikasyon in akeyir lof parti United Seychelles, US, pour donn 1000 goute par zour bann etidyan ki dan bezwen. Dan en kominike, sa minister in remersye US pour sa ki in dir i en aksyon zenere anver bann lekol e bann zanfan. In osi remersye tou bann lezot endividi e lorganizasyon ki pe deza kontribye dan en fason ou en lot. Minister Ledikasyon in osi lans lapel avek lezot lorganizasyon ki anvi kontribye anver atraver bann lekol, e dir ki minister pou osi akeyir zot kontribisyon. Ou a rapel ki sete dan konferans lapres yer ki dirizan US, Dokter Patrick Herminie, ti fer sa lanons konsernan goute pour bann zanfan ki dan bezwen. Osi dan nouvel sa Zedi swar, i annan Lasanble Nasyonal ki'n aprouv en bidze 16.3 milyon roupi pour lotorite license ouswa SLA. Bidze pour sa lotorite i 1.7 milyon roupi an mwens ki lannen pase. Diskisyon dan Lasanble Nasyonal bomaten ti plizoumwen deroul otour fason pour senplifye bann prosedir e osi lo bann servis ki sa lotorite i ofer. De komansman diskisyon lo sa bidze 16.3 milyon roupi pour lotorite license SLA, ti annan sa kestyon bann mezir pour fasilit en dimoun fer en biznes, parey nou dir, ease of doing business. I en size ki Minis Naadir Hassan ti leve dan son lentrodiksyon. Ti osi annan kestyon lo la sorti kot MNA Grand Anse Mahé, Waven William, ki ti sizere ki fodre fasilit lavi dimoun ki pa pare pour reste lo welfare, me ki prefere leve debrouye pour fer son biznes. Kwa de nouvo lapros zot anvi anmennen pour zot kapab, enn, fer lavi nou bann dimoun ki anvi fer biznes Sesel, fer zot lavi fasil? San dout, lo sa issue ease of doing business, i annan en gro issue Sesel. I mean, nou tou nou bezwen aksepte, there is an issue there. E annefe, Minis responsab pour lenvestisman, lantreprenarya ek linovasyon, sa i enn son azanda priyorite. Akoz the issue of ease of doing business, i pa zis en issue SLA, i en issue diferan lotorite ki nou bezwen regarde ki mannyer nou simplify sa bann prosedir ki i vin pli fasil pour konmans en biznes. So, sa i en louvraz ki Minis Devika Vidot pe fer, e parey mon dir, i en priyorite pour li. Me lo kote licensing li menm, ki diskisyon mon'n fer avek CEO, ki nou lo menm wavelength, se ki nou pe pous sa azanda digital. Sa i senpleman en mezir ki pou ed serten sitiasyon, me i pa pou solve tou problenm ki annan lo ease of doing business. Sa i en issue vreman konpleks e i pou require en louvraz avek plizyer bann stakeholders, bann lotorite dan Sesel, ki mannyer nou senplifye sa bann prosedir. Minis Hassan in dir ki parmi bann depans ki sa lotorite pou fer, i lo en printer avanse pour print license, reparasyon bann transpor e enstal servis online kot kliyan a kapab fer laplikasyon e peyman zot license. Sef Egzekitiv André Pool ti osi met lanfaz lo nesesite travay an kolaborasyon avek lezot partner pour annan sirveyans lo bann biznes. Tou bann keksoz ki pou al ouver byento, i annan bann discotheque licensing, night clubs, petet zot bann investigation enforcement officers, ou santi zot annan ase pour kapab fulfill sa travay? Bokou de fwa, lenpresyon se, akoz ou pe fonksyonn anba en license, i vin en zafer zis SLA. OK? So, pour mwan, i pa devret. OK? I pa devret leka, i devret annan sa kolaborasyon e nou'n konmanse. Akoz nou annan presedans. OK? Mon kapab donn ou legzanp, nou issue patant loto, nou issue driving license. OK? Me se lapolis ki, si ou le, dan son bann spot check e lezot lazans ki verifye si ou an ord avek ou patant loto, si ou an ord avek ou driving license. So, i deza annan sa presedans. E avek nef dimoun ki nou annan dan sa seksyon inspectorate, i poz en challenge. OK? E parey mon ti dir ek Minister, mwan, mon pa krwar avek sitiasyon bidzeter, nou devret al lager pour nou ganny plis larzan pour anploy plis enspekter. OK? Nou deza annan bann law enforcement agencies e nou bezwen kolabor avek zot pour nou kapab fer sa louvraz. Lezot pwen ki bann manm ti fer monte i desantralizasyon servis sa lotorite e kriter pour en dimoun kapab ganny en license ki devret amelyore. Tou manm ki ti la ti vot pour sa bidze. Touzour dan sa sesyon bomaten, Lasanble in osi aprouv bidze de lezot antite. Sa i en bidze 3.5 milyon roupi pour Board Tender e bidze 8.1 milyon roupi pour Komisyon ki sirvey lantrepriz piblik ouswa PEMC. Diskisyon lo sa bidze 3.5 milyon roupi pour Board Tender ti konsantre plis lo rol sa board. Dan son larepons, Sef Egzekitif Marie-Line Lafred ti eksplike ki travay sa board i prensipalman annan pour fer avek bann rekomandasyon pour bann proze ki par lao 750 000 roupi. Se sa board ki deside si rekomandasyon ki bann minister i fer letan zot in tender sa bann proze pou ganny aprouve ouswa non. I dir travay sa set manm ki lo board i pou asir latransparans, valer pour larzan, loportinite egal pour tou e asire ki prosedir tender i zis. Sa ti anmenn kestyon lo lenplikasyon piblik dan zot bann desizyon. I annan konplent sorti kot bann manm piblik, i demande ki zot santi pour dir i annan bann menm dimoun ki ganny menm laplipar proze. E zot osi santi ki i annan serten manboulouk ki pase ant manm board avek serten aplikan, kot lenformasyon i ganny donnen. Otan ki posib, letan ki nou pe get en pti pe deliberasyon, mannyer i marse lo board, mon pa pou vreman war li, akoz parey mon dir, rekomandasyon sa procurement or proze i sorti dan lorganizasyon li menm. OK? Board i zis revwar sa rekomandasyon ki'n fer e gete si i in compliance to the Act, yes or no. Si i annan okenn mankman, then, ler kot bokou dimoun i pou dir ou petet in ganny retar akoz nou pou bezwen enquire plis, demann plis lenformasyon avan ki nou kapab substantially convince nou lekor ki sa desizyon pe ganny fer an byen. Lo kote sa kestyon same bidders ki pe ganny rekomande, enn, nou realize pour dir partisipasyon par ler dan tender i limite. Ou war menm dimoun ki pe come forward pour partisip dan tender. E dezyenmman, malgre ki parey bokou sekter lorganizasyon piblik i dir ou tender process, procurement i konplike, i difisil, me selman nou vwar ki pour sekter prive, zot war li diferaman. The more zot partisipe, the more they become well versed ladan, e the more zot pli kapab fer zot meet tou bann kriter ki pe demande pour zot kapab successfully ganny en kontra. So that is why ki petet zot pou war, zot pou krwar ki the same bidders ki pe ganny rekomande. Apremidi, se Komisyon ki sirvey lantrepriz piblik, PEMC, ki ti prezant son bidze devan Lasanble. Sa i en sonm 8.1 milyon roupi. Rol sa enn komisyon i pou fer sir ki bann lantrepriz gouvernman pe byen ganny zere, anliny avek prensip bon gouvernans, latransparans e rann kont. Kwa egzakteman zot pe mazin al fer an plis ki zot pe fer la, ki an plis bann lantrepriz gouvernman i ganny pli byen zere? Actually, letan ou pe gard nou loperasyon, nou divize an de seksyon. Enn i ranmas tou bann lenformasyon finansyel, quarterly, annually, an menm tan bann ad hoc, e nou fer bann analysis lo performans, lo risk ki zot anmennen pour pei, sirtou financial and fiscal risk, ki nou submit as soon as possible avek Minister Finans. E lot kote nou fer, si oule, sa ki nou apel bann sort of audits, bann investigation or inspection letan nou bezwen. Ki nou anvi dir par sa premye bullet point, se as from now, konmans travay sa ki nou apel en risk profile lo bann SOEs. I kapab enn bann risk kote financial and fiscal, sa ki tonm departman kot Mrs Rose i regarde. E lot osi, lot risk ki annan, par kantite larzan, capital expenditure zot annan. OK, zot fer bann procurement. Eski zot annan procurement policy internally, ki mannyer bann desizyon i pran, eski zot annan internal control, par egzanp, internal auditors, CFOs. So, kot la from la, nou pou kapab annan risk matrix, nou kapab konnen, sa lannen nou pou bezwen regard tel antite. Dan son komanter, Minis Hassan in dir ki komisyon pe ganny restriktire pour kapab fer plis odit e fer sir ki bann antrepriz i perform pli byen an term anmenn plis benefis e elimin gaspiyaz. Alafen diskisyon, bidze pour toulede antite ti ganny aprouve. Nou al La Digue aprezan pour en lot nouvel. Lasosyasyon Biznes lo La Digue i dir ki biznes pe repran lo sa zil, menm si i pe al dousman. Zot in osi diskit bann defi ki biznes pe fer fas avek lo sa zil. Sa ti pandan en rankont ki ti fer yer kot Chalet Bambou Vert, La Passe, dan prezans Minis pour Zafer Etranzer e Tourizm, Sylvestre Radegonde, e Sekreter Prensipal pour Tourizm, Anne Lafortune. In osi, Minis Minis ti profit son vizit La Digue pour vizit detrwa letablisman lo sa zil pour vwar ki mannyer biznes pe marse. Pandan sa rankont avek Minis pour Zafer Etranzer e Tourizm, Sylvestre Radegonde, e osi Sekreter Prensipal pour Tourizm, Anne Lafortune, bann manm lasosyasyon biznes lo La Digue ti ganny sans met zot bann konsern e sizesyon devan. Enn bann pwen pertinan ki ti leve ti lo size rezilta tes PCR pour kliyan avan zot depar e osi sitiasyon GOP lo sa zil. During the weekend pa fer PCR test La Digue, e i vin en problenm pour bann kliyan ki La Digue, e zot bezwen war, zot pe bezwen al Praslin, so pey en tiket pour al Praslin, ouswa zot bezwen sanz zot dat pour zot kapab reste Mahé pour fer sa PCR test. Apre, i annan en lot problenm, mon panse, kominikasyon, kot i ariv en pwen kot kliyan in fini kit La Digue, akoz zot bezwen print sa PCR result, ki zot pa gannyen rezilta. I en challenge, mon konnen. E annan plizyer keksoz ki nou pe fer la, e mon a dir zot ki plan going forward. Konmela avek sa sistenm Travizory ki pe donn nou en vizibilite bann kliyan ki pe vini. E avek sa menm sistenm, nou pe met en tool ki nou kapab osi annan en dat departure pour nou better plan. Sa sitiasyon GOP, sirtou pour sekter tourizm, e vwar li lo merit. Akoz san sa nou pou annan en problenm dan nou servis. I kler ki nou bezwen annan plis fleksibilite, kot bann ka i genuine, i annan fleksibilite ki donnen pour dimoun anmenn GOP. Lo sa size GOP, manm elekte pour Zil Pros, Rocky Irani, ti fer remarke ki bokou biznes i ankor bezwen travayer etranze. Nou bezwen annan sa balans, e mon pou agree avek serten manm ki nou bezwen annan en progranm under study ki marse, ki serye. Petet menm ki bezwen annan en penalti pour sa bann lendistri ki pe onor sa pour kapab ranplas sa bann expatriate apre 3 an, oubyen apre 2 an ki zot kontra in fini. En lot size ki'n ganny diskite se sitiasyon aktyel lo lans an sours larzan. I annan de trwa keksoz ki pe afekte sours larzan pour kapab donn sa servis ki nou pe anmenn pour sa bann kliyan parey ou'n dir. So, i annan toilet facilities, mon krwar i deplorab. Apre nou annan nou, in 6 months, we have a problem with desarz. Lans li menm, i annan serten dimoun ti ganny bann permisyon pour antre, pour fer bann kiosk, ki'n kree bann dezord. Letan mon dir dezord, se ki i mal organize, zot in pran nenport kalite bout dibwa e tol, in fer en pti kiosk. Zot lavi, napa problenm ek sa nou. Selman fer li dan fason byen. Chairman Lasosyasyon Biznes La Digue, Melton Ernest, i dir ki zot tre satisfe e ki sa rankont in permet zot pour met minis azour lo sitiasyon lo La Digue. Son prezans in vreman fer lefe. E osi konman en Digwa ki konn La Digue tre byen, i konn La Digue dan lepase, e i vwar La Digue ozordi, i donn li bokou lide ki mannyer nou pou move forward avek nou bann problenm ki nou annan La Digue. Problenm i vast, e nou'n konmanse, e prezan ki travay pe demare pour nou solve tou sa bann problenm ki nou'n met avek li, e i annan bann bon lide osi, e osi in diskit en pe lo en konsil ki pe travay lo la ant La Digue avek Lafrans, ki i ava annan en exchange ki a ganny fer. Lo son kote, Minis Radegonde in dir ki in ekout bann konsern ki'n ganny met devan li e ki zot pou travay ansanm pour adres bann defi ki annan lo La Digue. Ti oule vin isi, parey mon ti fer Praslin de semenn pase, pour mwan zwenn Business Association e konpran bann challenge kot pe gannyen dan domenn touristik. So, mon kontan mon'n vini, mon'n ekout bann konsern tou dimoun, e mon krwar nou'n tonm dakor ki nou bezwen travay ansanm. I annan en dezord total isi La Digue. E, you know, zis ou get la, ou war kot paret napa lord, kot pickup pe rantre, bisiklet, touris, ensidswit. I annan nesesite met en striktir, met en lord isi. In osi met lanfaz lo prezerv kiltir Seselwa pour ki touris i a vin apresye sa atraver bann aktivite tradisyonnel ki ava osi ede pour anmenn reveni pour lakominote. Nou annan Linyon. Linyon i annan en gran fasilite kot zot kapab fer keksoz kiltirel. Pa zis donn touris en lot leksperyans, konpran, ki zot in vin Sesel pour gannyen, me i osi i donn bann popilasyon, dan sa ka konkret, se popilasyon La Digue, ganny en reveni. Apre sa rankont, Minis Radegonde ansanm avek Sekreter Prensipal Anne Lafortune ti vizit detrwa pti letablisman lo sa zil pour vwar ki mannyer biznes pe marse. Bokou i dir ki zot pe ganny rezervasyon, menm si biznes i ankor ase dousman. E zisteman, mon oule atir latansyon bann telespektater La Digue, sirtou dan rezyon Sitadel, ki akoz en problenm teknik, sa stasyon ki laba pa pe transmet sinyal televizyon nimerik. Bann enzenyer SBC pe travay pour rezoud sa problenm o pli vit posib. SBC i demann leskiz pour lenkonvenyans e remersye zot pour zot konprenezon. Minister Lasante in resevwar donasyon avek lasosyasyon Kindness and Compassion yer. Sa donasyon i enkli yogurt ek juice e lezot prodwi manze pour bann travayer lasante. Fondasyon sa lasosyasyon, Beryl Dodin, i dir ki sa donasyon i konman en form lapresyasyon pour bann travayer lasante a lokazyon Lazournen Mondyal Lasante ki ti yer. I pa fasil, sirtou la avek sa leta COVID. E parey sa pannyen ki nou'n donn zot osi pour dir zot mersi, konmsi i pa bokou, me selman nou donn zot en keksoz pour montre zot, pour dir be nou kontan e apresye sa ki zot pe fer. Sa aksyon ki nou'n fer i en act of kindness, e mon pe demann bann dimoun pour swiv, se sa, konmsi nou pe model pour ki lezot dimoun i fer, pa zis avek bann minister, me dan lakour avek nou fanmir, dan bann landrwa travay, akoz ler ou montre apresyasyon, i motiv sa endividi pour li fer pli byen, e i rekonnet pour dir be i annan lezot dimoun ki pe apresye sa ki nou fer. Wi, sa nou pou kit avek nou tim ki fer sa, ki zer sa bann supplies. Mon krwar ki i ava ariv pour sa bann dimoun ki, sa bann staff ki bezwen, sa bann staff, e parey nou vwar detanzantan, akoz lakantite ki nou gannyen i pa ase pour partaz ek tou dimoun, so nou fer li dan en fason ki egal, fason ki annan ekite, e sa mon pou les avek tim pour partaze. Nou pou partaz dan bann diferan servis, sirtou avek lopital, akoz i pli santral, e i annan bann donasyon ki nou'n gannyen oparavan ki nou'n partaz avek bann lezot servis. E i en fason pour dir zot mersi. Board Citizens Engagement Platform, oubyen CEPS, in anons lapwentman Msye Alvin Lawrence konman son nouvo sef egzekitif. Son lapwentman i pran lefe le 1 Me. Msye Lawrence i annan en Masters pour Lar dan lasyans politik, gouvernans e polisi piblik kot Liniversite Manchester. An se moman, i pe okip pos sekreter prensipal dan Departman pour Redwir Lapovrete e avan i ti sef egzekitif Konsey Lazenes. Board Lenvestisman in klarifye ki kontra Madanm Cindy Vidot konman sef egzekitif sa board in ekspire depi le 14 Zanvye. Dan kominike lapres, SIB i dir ki Departman Ladministrasyon Piblik ti enform Biro Minister Lenvestisman, Antreprenarya e Lendistri, pardon, le 16 Mars ki kontra Madanm Vidot ti'n ekspire. Pandan sa letan, Madanm Vidot ti pe kontinyen travay dan gouvernman, ki en pratik ki ankor pe ganny fer, parey ti leka dan lepase, anba menm sirkonstans. Sa kominike lapres i dir konman parti dezyenm faz restriktirasyon ki Prezidan ti anonse dan gouvernman, Madanm Vidot in ganny enformen le 7 Avril ki son kontra pa pe ganny renouvle. Sa kominike i osi dir ki gouvernman pe osi revwar rol e fonksyon Board Lenvestisman e i pou fer plis lanons pli tar. Vwala, mersi pour ki'n swiv bilten. Bonswar e pas en bonn sware avek SBC.